Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu a film min hi My Mystery akitin, 2014 kum a release ana kibol ahitai. Tuni thusim diu hi anom lheh jengin, thusim a hung lut jousen pot le la ajon chan gei nana ngai kit ding uvin jong kahin tem uve. Movie kipat na hin pasal khat hi akimun, amin hi Maxi ahin. Maxi hi student khat ahin, ahinlah phat chomkhat hi chuti amun ahi. Hitia chuti amu sunga chun ama jong anop nopna in achen, hitichun sun lhum lhum in cycle akitolin avah lele jing jin ahile, nikhat hi cycle atol a avah le pet na hin numei melhoi tah khat hi ahin mutan. Hiche nu min hi Sarah ahin. Aman jong Sarah amu phat na chun adei lheh jengin, adei val jengin, tichun vechim lou a chun adalha tan ahi. Hitichun ama jong cycle a chun akitol lele jengin ahile, nilhah lang ahi phat na hin in lang hi ajon tan. In alhung tan ahile, room khat na chun apa kikhailih chu agamu tan ahi. Hitia apa kikhailih amu phat na chun, ipi jeh a kikhailih ham, ipi lungnat anei ham ti chu ahepon, alung ana behseh jengin, akap in akap tan ahi. Jing nikho hin apa kin chu amang tauvin, anu toh amani bou aum lhon tan. Anu cha hon a chun alung ana lheh jeng lhonin, apa kin kichai lhon a chun amani jong in in aum lhon tan ahile, in a aum pet na chun Maxi chun anu chu pasal dang toh aum chu ahin mudoh tan ahi. Hitia anu pasal dang toh amu phat na chun Maxi in jong alunggel a chun, kanu hin dongma dang, pasal dang hi adei jeh a hitia hi kapa hi atha hinte tin ahin gel tan. Anu chu ahin mu nom tapon ahi. Hitia anu agel phat na chun ama in jong anu chu ahou nom tapon. Anu in ahou jongle ahou ji tapon. Insunga chun lunghang tah in, lunglhai mel pulou tah in aum pan tan ahi. Phat ache chen ahile, nikhat hi park mun khat a hin aum tan ahile, hitia aum pet na chun numei adeichat nu Sarah chu hiche lai mun chun ahung tan. Mun khat chun ahung tou tan ahile, Maxi jong hiche amu phat na chun adei jeh chun ave ve jengin ahile, ajo jo na chun akom in chen lang akihou le pha inte atin, hitichun akom anai phei in, akom alhun phat chun akihoupi in, amin ho akidong to lhonin, hitichun akihou lim lim jeng lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Maxi in jong Sarah te in chu ahe tan, hitichun cycle akimat in Sarah te in a chun ache tan. Sarah chu kimupi ding, kihoulimpi ding atin ahile, in alhun a hin akot chu ana kibon tan. Aman jong apam langa kon chun akouvin asamin ahinlah Sarah chun donin jong ahin neipon ahi. Hitia Sarah in ahou lou phat na chun Maxi jong chu alung adongin, a in ning lang chu avelin ahinlah Sarah chu amu mong mong tapon. Ache che in ahile, a in nung lang kot khah khat chu ana kihong tan ahi. Hitia kot kihong sa amu phat na chun ama jong kot sunga chun alut in ahile, Sarah te in chu anom lheh jengin, ama jong chun Sarah chu room jouse chu ahin hol lele in ahile, room khat na chun Sarah chu smart thet a ana kisem chu agamu tan. Chuti louva pasal khat ana hen in, hitichun ana jep jep jengin ahi. Hiche amudoh phat na chun Maxi jong alung adong lheh jengin, akicha lheh jengin, ave ve in ahile, Sarah in jong Maxi chu ahin mudoh tan. Hitia Maxi ahin mudoh phat chun Maxi jong chun kei jong hitin eijep inte atin, akicha behseh jengin ahung jam tan ahile, Sarah in jong Maxi chu ahin del phei in ahin kouvin ahinlah Maxi chu akinga pon, ajam pai pai tan ahi. Apam lang chan Sarah in adel vang a chun Maxi chu amu tapon, amu lou phat chun insung chu alut kit in, phat chomkhat jou hin smart thet in ahung kisem in tichun ahung potdoh kit tan ahile, hichea chun Maxi chu ana jam pai pai pon, mun khat chun ana kisel in, hitia Sarah naltah kisem a ahung potdoh chu amu phat chun thipbeh cha cha hin anung nung chu ajui tan, adel tan ahi. Hitichun aman jong ajui jui in ahile, Sarah chu restaurant mun khat na alut chu agamu tan. Hiti ahi phat chun ama jong in lang jon in akile tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan. Maxi jong Sarah te chun ache kit tan ahile, Sarah te gate chu ana kikam tan. Gate akikam phat chun aman jong Sarah chu akou tan ahile, Sarah chu ahung potdoh in, Sarah in Maxi chu ahin nodoh tho tan ahile, Maxi in Sarah koma chun, ahipoi e, jan hi chun cycle kadalhah e, chu kahung kilah ahi, tin asei tan ahile, Sarah jong chun Maxi chu apuilut tan ahi. Maxi in jong cycle chu akilah in ahung potdoh kit tan. Nilhah lang thim ama jong Sarah te in vel chun akitol lele in ahile, Sarah te in a kona pasal khat le Sarah ahung potdoh lhon chu amu tan ahi. Hichepa min hi Norman ahin, Norman hi Sarah dinga agol phapen, aloi phapen chu ahin ahi. Hitia Norman jong in lang jon a ache phat na chun, Maxi in jong ve sot talou chun in lang akijot kit tan ahi. Phat ache chen ahile jan ahung hitan. Maxi jong a imut nop laitah chun amang ahung um tan. Amang a chun Sarah chu ahin mangmat tan ahi. Amang a Sarah amangmat na chun Sarah chu smart thet thet in ana kisem in hiti chun aman jong akom chu anai phei in aga kituhto lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung kit tan, Maxi jong chu alung athi pon hiti chun Sarah te in lang chu ajon kit tan ahile. Sarah te in alhun a chun Sarah chu ana um pon. Sarah ana um lou phat chun aman jong chance atin, room jouse chun alut in room a thil um ho chu ave lele tan ahi. Alangkhat a Sarah chu in a aum khop behseh jeh chun park mun khat hi ache in, hiche lai mun a aum khop kit phat chun ama jong in lang akile kit tan ahile. In alhun a chun akot chu ana kihong tan, hiche phat chun aman jong mi ahenna avoh jina mun room chu aga lut tan ahi, hiche a chun Maxi chu von ana kisut in ana kihen tan ahi. Sarah jong hiche amu phat chun gangchel in cha kon potdoh in tin anodoh in ahinla, Maxi in eivo le ati jeh chun akidoh teitei in apotdoh pon ahile. Sarah in jong ami voh jina khao chu ala in hiti chun Maxi chu avo tan ahi. Jan ahung hi kit tan, Maxi jong in a aum pet ahin songkhol bei in aum in ahile. Anu chun Maxi atungtun lah ho, min avoh na ho, amaho ho chu ahin mu tan. Hiche amu phat na chun adong tan ahile. Maxi jong anu chunga lunglhai lou jeh chun anu chu ahou pon, adonbut pon ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Maxi jong Sarah te chun ache in akimuto lhon tan. Mun khat chun atou lhon in akihoulim lhon in, Sarah in Maxi koma chun, jan hi chu ipi dinga nei kivohsah jeng ham, atin ahile. Maxi in Sarah koma chun, ahipoi e, kanu jeh a kapa kithat lo ahin, kapa thi a konin kalunggel anom tapoi e. Hiche jeh a chu nangin neivoh ahile themkhat kalunggel nom dom ding ham kati a, hitia chu kakivohsah ahi tin asei tan ahi. Hitia Maxi in asei chu Sarah in apohnat peh lheh jengin, Maxi koma chun, eini thilto hi kibang ding dan ahi atin hiti chun, agari in atousah in ahin puidoh tan. Mi khat te in mai hin angah in, Maxi koma chun, ven atin, hiche te in tol chu avetsah tan ahile, hiche chun nupi khat in chapang mi ni hi ana kicheppi tan ahi. Amani jong chun phat chomkhat hi ave lhon in, Sarah in jong Maxi koma chun, ahipoi e, hiche nupinu hin kajipa eichupeh e, kum 2 masanga chun kajipa in hichenu kichenpi in, kei eidalhah in, cha khat kana nei lhon in, kacha kisan jong chu eilahpeh lhon in, hiti hin kachapa jong ho akivah lhon tai, hiche hin kacha aume. Kachapa kangaisih le hitia hi niseh a kache jeh a, hiche lai muna kona sunglut theilou a kavet tho ji ahi tin aseijin. Chutilou a kacha chu konin kahung kihe tauvin, amahon sum ahao jeh uva chun kacha chu kachang jou tapon, amahon akilah tauve tin asei tan ahile. Hitia Sarah in Maxi koma asei chun, Maxi in jong Sarah chu apohnat peh in, hiche a jong chun Sarah amitlhi along jengin. Hitia Sarah amitlhi alon jeng phat na chun, Maxi in Sarah chu mol mun khat a hin akipah theina dingin apui tan ahi. Amani jong mol sung alut lhon in, mol sunga kichepna ho a chun akicheppi in, phat chomkhat akicheppi jou a chun, in lang ahung kile kit lhon tan. In ahung kile lhon phat na chun, Sarah jong a in ache tan, Maxi jong in lam jon in ache tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Maxi jong chu Sarah te in lang jon ding chun cycle akiman in ache kit tan ahile, anung nung a chun anu in gari ahin, Maxi nung nung chu ajui tan ahi. Maxi jong ache chen ahile, Sarah te in chu aga lhung tan. In alhun lhun chun ama jong Sarah mi voh jina room a chun alut pai pai in ti chun, avon asut in Sarah kivohsah kit ding hi ati tan ahi. Ajeh chu Sarah jong hitia mi avoh ahile, ajipan akikhenpi ahilou le acha ngaina chu bei a kipah ji chu ahin. Maxi jong hitia min avoh a, na asah ahile apa ngaina chu beidom a agel ahin. Hiti chun Sarah in jong Maxi chu avoh kit in avoh in, Maxi jong athoh khop phat na chun cycle akiman in, in langa dingin akile kit tan ahi. Hitia Maxi apotdoh jou a chun, anu jong chu Sarah te in lang ajon in, a in pang uva chun, insunga um ho toh kihouna ding machine khat hi ana um in, hiti chun aman jong Sarah chu aga call tan ahile, Sarah jong chun ahin la tan. Sarah in ahin lah phat na chun, Maxi anu in, kei hi Maxi anu kahi in, nang kum 40 nupi nahi e. Kachapa Maxi khu nachung in angol in, hiche lai mun hin ahung jing ji e. Ahithei ahile, ama jong chapang cha ahi nalai jin, jinga pat kimupi tahih in lang, kou jong kou lut tahih in, ahilou ahile, police ho koma kaseidoh ding, kamatsah ding nahi e tin asei tan ahile. Sarah in jong hiche ajah phat na chun alunggel anom mo lheh jengin ahi. Ajeh chu Maxi chu angaithim ahitai. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jing nikho ahin Maxi jong Sarah te in chun ahung kit tan ahile, Sarah chun Maxi chu loi khat ahi hon na, akivop got hon na chu asuhlam tan, hiti chun Maxi chu houin jong donin jong anei tapon ahile, Maxi chu alung ahangin in panga thil um ho chu apai vel jing tan ahi. Hitia alunghan a thil apai ho chu chomkhat hi ave in, alung ahung dam thim phat na chun Sarah in jong Maxi chu akimupi kit in, jan hi anu in akoma asei ho chu aseipeh pon, hiti chun asugorom tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Sarah loipa Norman jong chu Sarah te in chun ahung tan. Insung ahung lut na chun Sarah le Maxi chun avon ana kichen phat hon chu agamu tan ahi. Hitia amu phat na chun Norman in jong Sarah koma chun, ipi dia Maxi toh hitia na um hon ham, tin adong tan ahile, Sarah in, kadei jeh a hitia ka um hon ahi, atin ahile, Norman in, kei toh jong na um lou ahile Maxi anu koma kaseidoh ding nahi, atin aseijin ahile, Sarah chu anom tapon. Sarah anop lou phat chun Norman in jong Maxi masanga chun force a bol ding ahi ati tan ahile, hiti chun Sarah chu adah in akitom in, hiche pet don tah chun Maxi in jong Sarah chu akithopi in Norman chu agatuh tan ahile, Sarah jong chu akitom tom in, akitom doh phat na chun ami voh jina room a chun alhailut in, ami voh jina khao ho chu agala tan, hiti chun ahung kile kit tan ahile, khat teni chu ana kidel del jeng hon in, ama in jong ani hon a jep ding ati phat na chun amani jong akicha behseh jeng hon in, Sarah te in dalhah chun ahung jam hon tan ahi. Jan ahung hi tan, jan ahin Maxi jong mun khat chun akitung tan ahile, hiche pet don tah chun anu chu akom in ache tan. Anu in Sarah koma hitia agasei jouse chu aseipeh in, ahipoi aboi, nang kum toh Sarah kum hu akikhe behseh jenge, ahipoi agel da jengin, tin asei tan ahile, Maxi in jong anu thusei chu aga gel in ahile, dih asah in hiti chun akap leu jengin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Maxi jong alupna kon chun phirphur hin ahung kingkhang tan ahile, ahung kingkhang khang a chun Sarah chu a insung a chun ahin mu tan ahi. Hitia Sarah insung a amu phat chun alung adong lheh jengin, Sarah chu insung a alut in Maxi koma chun, ahipoi e, mun chom in natohna ding kamu tan, hichea chu kache ding ahitai. Hichan eini kikah a thil um ho chu haimil jengin, chule namasanga nungah melhoi tah, nungah phatah hin kimu in, atipeh tan ahile, Maxi in jong hitia Sarah in asei chu akipah behseh jengin, Sarah kom chun kakipah e, atin, Sarah in jong Maxi koma chun, ahipoi e, Norman toh keini loi khat kahi hon na kasukhen tai e, nang hi mi phatah nahi e, tunia pat a nang hi kaloi phapen nahi ding ahitai e, Norman vang mipha ahipoi e, atin hiti chun, itia hiche lai mun hung kile kit lou ding chun gam chom mun chom a natong dingin ache tan ahi. Hiche jou chun anu in jong Maxi chu phatcha lekha asim ding, thil dang agel lou ding, thil khat beh ahung hidoh ding chun ana til in, hiche chu Maxi in jong akigel gel in ahile, anu thusei chu hung phapen inte atin, hiti chun ama jong phatecha lekha sim ding, lungdang gel lou ding hi ati tan ahi. Hiti chun phat ache che in Maxi jong a school kai phat ahung hi tan. A school kai phat ahi phat chun ama jong a school kaina mun lang chun ache tan ahi. Nikhat hi aman jong Sarah chu aga gel in, Sarah kum toh ama kum chu aga gel kah in ahile, akikah lheh jengin, hitia Sarah toh ahung kikhen thei hon a, aman jong phatecha lekha asim thei chu vangpha akisa lheh jengin ahi. Achaina hin Maxi in jong apa thi thu chu aga gel tan ahile, anu themmo jeh ahipon, ama themmo jeh joh chu ana hi in ahi. Ajeh chu apa thusei ana ngailou jeh ahi. Hichea hin a movie akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chungin kipa thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.